Ibhalwe perfect ukuthi masifuna abortion ayogwinya i-Rattex. Lamagama no-poison akukhipha ebusweni umugoloza ayahlokoloza akanqena ungene ephalamende nge-3 amhlabe ngempama umbheke umegoloza ayapotopotoza angene esiteji ngenkani afika kobukhela ukhumalo esathi uyagobhoza saye lawo magama athi inhloso uyagqobhoza. Hayi, ngishaya impela ndoda, yazi ukuthini ke? Ukuphinde kahle angizwanga, ushaya ngesingisi futhi. Hayi, asande isingisi othi ngizame kodwa. If you bite me, I ask you, can you digest it? That's me, bitten always but never digested. Akalicious, the vocabularical entrance. With these words on this table, fuck back all my ex-friends, fuck back my ex-best friend and fuck back my work best friend. Couple MCs one after another like Pac-Man. Lyrical super duper hero, powerful as 10 men. When I rate my power, multiply Robin by Batman. I bring devil on stage, might as well call me Hellman. Grab the mic, spit a fireball that destroys every X-Man. Nothing like R. Kelly though, but I'm still a Batman. So if you want a lyrical killer, I'm the best man. A black man and a rap man, very electric to work man. So if you work then I'm sent on earth to leave you a dead man. Ayi ngeke ngaze ngilumulile, going back to square one, ngishaya ngomageba-ke man. Thatha la. Sekusho mina-ke manje le mixtape fanele ivalwe ngoba njengoba uyilalele i-Anthrax izongena nawe. Angazi-ke ngoba ikhambi lokuyilapha etholakala eZimbabwe. Kwamina nginalo ngingasaba ukulanda kayishaya ngentolo umgabe. Uzilapha yedwa. Wehe ucathi ngizomncenga. Ugoloza nekhambi eshoda nakangaka ngempahla yokuthenga. Ngizomyeka. Kodwa ngizombamba ngoba unfair. Ngizomgweba. Ngizothi ngibona intombi yakhe iqabula ublack. Ngikhanya kuphela ingqondo ixabhe i-Anthrax ngi-out of control ngiqhunyelwe isigubhu sememory ama-punchlines agcwele ifotoyi. Deda, staff popo kwanza ukwenza uyabheda. Uyanetha, staff popo kanti lana kuyasheshwa. Hlehla, vula indlela staff popo sengeza. Vesa vesa kodwa sila ama-punchlines ucula ngokwengeza. I-pressure, i-punchline eqaphula egoli kuyaqaza emnambisi. Ngirama non-stop ngiflow overcome i-force of gravity ungangihlanyisi. Hayi ngeke mfethu, ngikhathele manje. Ukubhala nekhompyutha nyana yami. Cishe microphone. Jaha ukuphuza manje. Analeleli ibhisi lapha esikancane. Easy. DJ Go. I'm such not give vibe. Take two. Action. Mina njalo nge-weekend sangithole Gomora masedlala le ngoma ithe vibe. Makhulu usithola phansi kwesihlahla malibalele kushunqa umthunzi kusitini kushaya umoya into engenamsindo sithela igazi phansi nelanga liphuma engolaka ikhasi silizwa ngendaba showcase siphuzela ukudaka ngithipsi mina kwimanje ingoma iphamba kwi-trance volume ikhalela phansi zokhuzwa mese usangana before sikukhiphele emnyango inyama igcwele isisebe ngiqobe ihamba nenkwazi sondeza isitshe esinamaqo iglasi ideshe kamnandi inkonzo isangavalwe empishi kwayikhona kuyo-relax siphephethwe isibreeze iphele emore kuyosetshenzwa le ndaba iqale kuthanga ingakho igazi sekhathele ngathi nga-attention kumanje ingozi sibe set angifune kuphazamisa angifune emsindo ngifuna ukuchila angifune sidakamizwa ngifune emgwinyo ozongigulisa angifune kushibizisa ohulazini ngiyafuthiswa zongithola koGomora wakhe njalo namajida. Sangithole Gomora masedlala le ngoma ithe vibe uzoza. It's all about isipholo, no love, ngesonto, inambisho ipholo, si-on, asikhosi, imali ekanti Uthi nga-office? Isikhathi sokushaya ikhona, ngizosibona, ngi-off. It's all about isipholo, no love, ngesonto, inambisho ipholo, si-on, asikhosi, imali ekanti boss, ne-boss, ikhopho, isikhathi sokushaya ikhona, ngizosibona, asimoshi. Yo, Gomora location mawusangifuna ngithola la. Yilapho zisha khona njalo plus ayipheli vibe. Kuze kuphela imali zikhipha waya waya. Mulana kugodukeke etshetshane egcwele la. Ngesonto ngithola ngiblomelana sekwindawo zami. Ngafuna ngasekhaya ngiphila bayangazi. Ngiyaphila nama outs aphila nama ngizenza ingcono mzali. Ngiyaphila nama bras angihloniphayo. Angiyona ingane pholila ngijahe indawo ngifune stress ngithulele plus nelanga labasela ngeke kumele umsinda wena. Sijabulile sekwanela sikhokha umoya ukuyongena. Ngaze ngispende nomagaqo mvuke ngisele sijampele makuxoxa uthathe. Ngiqinisekile ngiyayithulela ngidla igama. Bentshinga ngiyakhinyepha sehontshini kude kabe ka. Ngithule ngiyahanyela phansi komthunzi anginake ntombazane. In fact nginake indaba zami angifune idrama eduze kwami. Mina njalo nge-weekend sangithole Gomora. Bese dlala le ngoma ithe vibe uzoza. It's all about sport, no love, ngesonto, inamasholi ball, si on, aspos, imali egadi boss, nevors, ikhona, isikhathi sokushaya iball, zosibona, ngi-off, it's all about sport, no love, ngesonto, inambisho kwiphone, si on, aspos, imali egadi boss, nevors, ikhombo, isikhathi sokushaya iball, zosibona, asimosh. Mina njalo nge-weekend sangithole Gomora. Mase dlala le ngoma ithe vibe uzoza. Mina njalo nge-weekend sangithole Gomora. Mase dlala le ngoma ithe vibe uzoza. Ilapho fica khona mntaka mabe salavana. Ilapho zisha khona nsili kuze kusemnyango mzala. Hlala zigcwala ingane kudliwa iship. Weekend njalo zipicnic iready idlala ebusuku emini noma inini. Kuyashibika phatha imali edlula iclip uzoshibiza ungayidonsisi. Ungababiza abangani bakho seyiblomela zikhinkinga. Ungashayisa na jumpa sesikhanda ibhizi usangangifici selokishini baba zisho. Mina njalo nge-weekend sangithole Gomora. Mase dlala le ngoma ithe vibe uzoza. It's all about sport, no love, ngesonto, inambisho kwiphone, si on, aspos, imali egadi boss, nevors, ikhombo, isikhathi sokushaya ikhona, zosibona, ngi-off, it's all about sport, no love, ngesonto, inambisho kwiphone, si on, aspos, imali egadi boss, nevors, ikhombo, isikhathi sokushaya ikhona, zosibona, asimosh. Yeah. Ask to the court and then we have Hayi ngeke ungaqali Show some sign that you're like, I'm ungaqali scared. uxakeke hayi shake up work shame. Uyibheke masefikile kuwe. Abafuni ukugoduka lapho. Bamba ikhada. Ungamkhiphi. Imagine. Moses lapho baza ngaphakathi. Slow L mgulukudu. Yeah, sure. This one is for labantu abadedela ingoma zami emateksini, emafonini, com theatre yonke indawo. I do this from the heart. Angizami ukunibambatha. Nalezi nokufafaza udoti ngami ngenhlanhlatha. Vele ngikhumbule omagasela bethi angapheli imoya. This one is for idlozi for ugadi social omkhosi. Le ngoma yabagcwele kungagcwele nama ngigcwele. I do this for my fans, imost rap idlala isikhwele. Angizile ngokuzokwakha umngani ngizobusisa imic. Ngisagudla underground ngithinta ngisho nabaphansi. I do this for indodakazi khula ipride ngetime. Ngenzela zonke izitha ey'dlala isilwane. Dlulisa okukhulu ukubonga bomncanyiwe ngestepisi. Vukuza bokolova bangakini ngipheka urich. I do this for the love while you rapping for the hoes. Ngicala ngisho sengiqophile sengicika into enomqondo. Bengizwa umakhelwane ethi zamthinta ingoma zami ethi uyafisa ngibone ekhanda lami ngihlala ngicabangana. Mangifike ekiller side kokhawashi kudlaliwa intwana. I do this for the love irap kumina ngaphakathi. I'm talented as fuck ngeke ungiphuce isiphiwo sami. Ngisho ungathakatha kushona ilanga uzokhathala baba. This one is for izinja zami ezinginikeza umdlandla. Ngifakaza ngelokishi sithi ngithinta ngaphakathi. I do this for inkunzi engena kuphela moya lova. Noma bangaloya ngeke kugcine bona uzozwa. I do this for my soldiers. Mawusupporta moja ngigcwele ngawo uyangikhuthaza bande lami ngithi angibonge. I do this for inkunzi engena kuphela moya lova. Noma bangaloya ngeke kugcine bona uzozwa. I do this for my soldiers. Mawusupporta moja ngigcwele ngawo uyangikhuthaza bande lami ngithi angibonge. Mina ngikhuluma ngaphakathi makufika kabi kwenu uyongixolela nama ngizenza usuyonwaya mawuncinzelwa. I do this for usachi nomkhulu wami emazulwini. Izinja zami ephikelele sohlangana ngaphambili. Bengikhuthaza Uyenza kanjani intwana utalent yami kumina? Georgia blind. Zinciphaza inhliziyo leyipanela zasongane. Awuthintela abafethu abathi bancane music wami yamasosha le album ungayidedela kushigada. Ngenzela nami uqobo mangiphampa iringe nami. Mangibhasta kuhlanya abantu ngelyric kunyanya uhada. Angizile ngokuzoringa indaba but ivari vari. Ngekho wangifundisa ukubhala ukurap isiphiwe ngazalwa naso. Ngesikili sokulalela mawuzwakela uzo enjoy. Uzoyidansela ubuye ujule khona uzokubamba mawunomqondo. I do this for umuntu ongipromotela umusic wami ngithi ngidlulise nokubonga konke umuntu ongisupportayo. I do this for inkunzi engena kuphela moya lova. Noma bangaloya ngeke kugcine bona uzozwa. I do this for my soldiers. Uyenza kanjani lento kumina? Uyenzelani lento kumina? Bande lami ngithi angibonge. I do this for inkunzi. Phela moya lova noma bangaloya ngeke ngigcine bona uzozo. I do this for my soldiers, mawusapotha moja ngigcwele ngawo, uyangikhuthaza bande lami ngithi angibonge. I do this for inkunzi engena kuphela moya lova noma bangaloya ngeke kugcine bona uzozo. I do this for my soldiers, mawusapotha moja ngigcwele ngawo, uyangikhuthaza bande lami ngithi angibonge. Manje unayito nesithimba mfethu. Eh, Hayi kahle. Finding a pool. Ngivuse kancane ikhanda. Uyenza kanjani lento kumina? Uyenza kanjani? Uyindaba uyenze kumina? Uyenzelani lento kumina? Hey hey hey, awuphume ngani? Phuma. Sakhuluma. 3, Yeah. 1, and action. Jonge camera. 3, Slow love. Whoa, another day, another story. Whoa, I really need my money, no story. Whoa, another day, another story. Whoa, tryna cop a crib, two stories. Whoa, another day, another story. Whoa, chita ngishine ngekubona. Whoa, another day, another story. Whoa, chita ngishine ngekubona. Ngisonto ekuseni ngiphume ekhaya ngiyoyithengela isinkwa, ngizwe sengimenyeza umjida ngime ngifuna ukuze uthini ungitshela ngale zinja engiziphi ispace nje isikhathi esincane icathi manje iphakamile ihambe iringa ngamushit nalama OGN asephashile abantu sefa dimandana nerespect sagcina kudala esaphezulu esingakaqini kwiliriki sekhuwa yentswempu kudala lokho sekuyihistory lana ngikwepha imfivility bengicikika nkathi ngixhophekile ithekeni lakhe engiwashisile umona ukuthi ngibonisiwe and angeke ungishintshe mina ngiyarepha lana ngiteketisa ngifekethise enginanasikhathi soloke ngi-acta cheesy noma ngisipitha baba ngifele emntwini ngihlanzekile and angisathatha ushido ngangikhulisi sitayela sami nasasitshelekisi sengikhathele wena uye bamjida enzo wakho uyeke mina. Whoa, another day, another story. Whoa, I really need my money, no story. Whoa, another day, another story. Whoa, tryna cop a crib, two stories. Whoa, another day, another story. Whoa, chita ngishine ngey'story. Whoa, another day, another story. Whoa, chita ngishine ngey'story. Uchiye unginike insimbi wathi ngibenze babe busy ngiqede ngikwebhele izishishe ezela igame ngokubhayiza. Another day, another story dog. Umjida wami bamgqekezelile angani bafuna ukubona sule idlala umona lezi zinja. Sina sibizele kulento njenge-test yespelling. Ugeja ama-steps uzokheqeka ufocusile ngisesipanini ngiyadidiza. Ungasondeli uzongididisa uzoqhubeka kulesi shit. Your role model ngibangela imincizi ex-girlfriend ngihleli igila abantu ngapha bayangisho. Vele vele sithini mangikhwehlela ivari ngijaha ukukhetha ama-feelings ngikhule ngiyothathekile emalahlile ngiqoshile uphashe eli ngisavunyiwe nangakini mina woza kuthisha uyekele kuyikinya ma-backings loke ngiscreama ngathi niyagigiza ngikho kwena mawukhompyutha cause angifune kuqhathaniswa. Another day, another story. Whoa, I really need my money, no story. Whoa, another day, another story. Whoa, tryna cop a crib, two stories. Whoa, another day, another story. Whoa, chita ngishine ngey'story. Whoa, another day, another story. Whoa, chita ngishine ngey'story. Whoa, another day, another story. Whoa, I really need my money, no story. Whoa, another day, another story. Whoa, tryna cop a crib, two stories. Whoa, another day, another story. Whoa, chita ngishine ngey'story. Whoa, another day, another story. Whoa, chita ngishine ngey'story. Whoa. Tshela mina. Yabani ngane? Yabani ngane? Trying to get in the net. March. Buka phela iyona le bhaka kanje. Inebheka ngemumva mfethu. I'm just on the floor. Inebheka ngemumva. Ungavezi lapho veza ngaphakathi. Yabo mfethu. Phakathi. Manje ngizoyenza ngizoyifihla kanjani? Akusona ibheka Ama results let's Ah, where's the season? ah Lapha khona isisebenzisa likhona leliya. Yeah, nanti. yeah, it's 10 minutes. This thing you can just put it like this. And take And the then photo. ukhale. What's it? No, don't take it off. Uzobamba. Really? Like you need to give us. Why is this indoors? We need Because I'm a we need gangster, him. my guy. Ubotshela ukhipha lento. Cela futhi senze ngoba. Oh, yeah. Alright, on set. Baba cela Zero back, bro. wathathwa Mana director. makeup and artist amlungise abe ubuso kube ngathi ucasukile. No, lapha ikhona against the lapha kulela khona. Ahlale phansi. Sizofela, uzothatha Phansi uzobe ehleli phansi. Wena uwenzani? Limele ukuthi yakhulula ile ihlangu kodwa angasasabela. Khumula icathulo. Khumula. Yeah, watching. Hawu. Mina qambu wena. Khumula icathulo. Nesigqoko sakhe lesekhanda. Ya, konke phela. Yazi ngiyakhohlwa ukuthi una i-memory card kade ngangingathi ngiphathele ngama-motorways. Yaphelela phi imuvi wena? Ngiyona into ebandana. Qediwe. And then iphi? Gijimisa isikole sonke ngolwesibili. Ikhona lapha. Kodwa manje ishoda ngama subtitles njengale eyakho angani nawo. Yeah, but you know why guys not saying. Cabanga. Phela manje la mjidi uTshepe ethi ubhizi uyasebenza kodwa ngithe ngizobuyela kuyena me free wathi ayikho inkinga. Ya. Kakhulu ikasi uqhubela ikasi. Ubona le. Kulula. Kuninyawo. Triple check. Kodwa naye yena ufuna ukubani? Out. Triple on set. Raising a child. It's Understand? Understand? It's not easy. Push hard, work smart, grind all the time. Dingeka umfutho namandla. As long uvela uzokama ungalokhu unanaza kuyatheshwa la. Work smart, work. Ivukile inkunzi, pholisha ibhuzu ngamanzi nendwangu. Nika imfaduko ngithula irashushu kuqhamuka idust. Phezulu isimilo koma sister bayiphethe kahle life. Ngiza ngobuciko behansi babizo vula vala ngibagwajaza. Fika umagulu kudela kwashuba ababhubha kwathusha ukolova. Ungithatha ngokudlubula undlela ngiyathula ngikubuke walahle ngekutompa. Lesitali saluma my nick. Umona wilutho like mina. Ngibona iqhakaza nefuture kancane kancane besithole kanzima. Fasana amabhande sengikhuphula igiya mawuthatha ama-chance uzofela engozini. Nginika amaphepha nepeni ibeats imic kujeza amaqili. Indaba ngibeka ngegebe ubovula amadlebe mangidedela isiphihli. Ikhanda ngeliqema ngewisa muzama ukungwisa ngiyawubika lo grip. Inamba ngibhala ngovivi kusuke kubhizi kakhulu emini. Yeah, shaya isibani seke ukulanda indaba mkhulu. Ngadazi ngani uzolimala yeke uchuku. Yaxabikhani mubhede ngiyawungqongqisa umkhukhu. Ngathatha uchance uzokumangaza mkhulu kudu. Push hard, work smart, grind all the time. Dingeka umfutho namandla. As long uvela uzokama ungalokhu unanaza kuyatheshwa la. Work smart, work. Push hard, work smart, grind all the time. Dingeka umfutho namandla. As long uvela uzokama ungalokhu unanaza kuyatheshwa la. Work smart, work. Awuphinde bathathe phinde bagcwale phela silokoloko. Nginikeza isikhathi ubuvula amadlebe zokugeza ubebebe yosala ungakholwa makufika uzamcola kuyowa imjondolo. Balela emnyango ngizobhodloza tsega ukunok. Baleka bar ngizoqobhoza i-top concord. Traffic egcwele kwi-inbox zahlupha into mzolova. Jesus salisubuye ngiserious kuyaphuthuma. Ifame ngikhaphuni even ifame nyana ngiyifuni. I-stranger kasikhuthuzi uhlweza ngelincukhuni. Please bro ngangibizi mina ngempatha ngangicheli mina ngofapha ngicela ungayingeni into ongayazi ngoba ngikunqene futhi ungayitsheli mangihleka nawe mhlawumbe ngiyakubanda isicala lokujula le ndaba ngiyakhuza khudluka uzophithana ikhanda. Yeah, shaya isibani seke ukulanda indaba mkhulu. Ngadazi ngani uzolimala yeke uchuku. Yaxabikhani mubhede ngiyawungqongqisa umkhukhu. Ngathatha uchance uzokumangaza mkhulu kudu. I-ratings overall but nje Ya wena mfethu ngiyakhumbula mfethu nje ubusiness yakho kanje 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 good sini kwaphelelaphi vele mfethu awumanje sini album salinda mfethu yazi usudlala wona vele ukushintsha. That you are depressed, there is hope. Seek for counseling. Unexpected revelation. Okay, sorry guys. Yeah. Sure. Bakhulu kudela showcase. Sesiyi-on baba. Sure. Buka. Yeah. Kubiza abaphethu ngenyoni zophuma umgogodla ngoqhuma ingalo nomuzela ngomzolo. Fana ngokusoka amaqhele emjondolo mebhida kwingoma. Nikeza umbhobho mawufuna uma ihloko mawucosha ngiyakubopha. Nika ngendonga usaha le-pop zifoz umonqo kwedamu lelontshi. Bhejela iwini ngidalelwe nsangwini ngibhajetha ngespin. Phusha ama-beats ngiyophusha ama-beats. Bhadala imali ngisadlala ngesikhathi ngidinga yonkane elokishini kulanjiwe. Bakhala ngaphansi abafana kulo mkhakha wokubhala ngiyashisa. Badlala kancane babhizi ney'ndaba bagcina ngokulama my sister. Solo bekufosa kucathisa kusini. Stile kusahlile ney'bani zacima. Meke kwabhaba kuyokhumula bhabha kuyokhala ngonini. Mina hamba nenyanga ningikhathela zinja sengikhathele yinina magqoki ningidayisa cheap. Thule ngiyanibuka nangibhayisa sis. Khule benivuma ngombheda abaxhaka kudala manje ngikhathi nalidi ingakho ngizonda abashana amaqepha. Ngiyawuziba lo mkhodo wokucasha baxhaka nangibazi. Ufuna ukungibona ngiyaphansi ngiyadlala baba ngesikhathi. Bayivuma ngokuthi ba-blind ngiyabamba baqavi. Ngiyakuthuka mufaka abajali. Ngithemba kanjani ngephandle phakethe libande usukhuluma manga usufake ubuhansi. Kaze waphila ngaphandle komzali waphatha ngesihluku ungafake bra. Mina uma ngiqasha ungabuza amahansi nosonke abayazi ngibadlisa ngephathi ngiyaqeda nokuphapha mangidedela inamba. Xoxa ngisatha ngokuthule nomqondo kuvula ngesihluku sepharamagazi. Ngizwa ngeyibongo mangibamba lo mbhobho ngiyagwaza ngobhoka yokuqasha amagwala. Lonke nangidlila ngenifelo kwekwahla benivala amagetsi ngadwadla ngophahla. Khokho zakudala ngibhalele esinayi nentshela yesikhwama. Susa ngomlilo wephepha ususilethela imidlalo egcina ngokubhakela imic. Dala bengiuza still abayuzi kokhongo sloko loku uyangiuza. Dlala ley'cutha sengishebhisa inenombolo. Sile siyabuka ngithathele gxathi ngachela kwimpisi bengidinga nephisi kwimanje ngi-free. Ngiqaqele ngidi ngibambe ngezwidi bezama ukuyivimba lentwana engazile. Ngivimba lo mkhodo wokucasha baxhaka nangibazi. Ufuna ukungibona ngiyaphansi ngiyadlala baba ngesikhathi. Bayivuma ngokuthi ba-blind ngiyabamba baqavi. Ngiyakushoka mufaka abadala. Babona bengibuka kabuhlungu abangifisela okuhle badlala isilwane mahamba nendlwana. Kukho imbadada makudlala ingagari ungangizeli nodlame uzohuduka phansi. Vuka amabrazo makhala igatara ngaqala ngabhasta bakhala ngamasha. Bhida amagwala bebiza amakruga mathukuthuthuka babaleka lana. Bhida amadoda amakhulu mangirapha ngesiZulu ngibize ngomtapo wolwazi. Ngizwa bekubiza ngephura but usahola amalahla. Gcina ngokuhlupha abashana ufune sokuqala ngenkani usuyibona usuyiqhawe. Dala kangaka usabhabhaza intwano nenkinga amabrando kweshere ney'ntwala ngakujamba kudala usangizela nengqazo. Khosa kudlala umdlalo wozama. Cisha ngerapha ley'ngoma zosizi ngiloba ngo-inka ngimdingi umsizi. Gaxa ngaphansi kwepharabhelami umuringa amakaka hlehlela uzongidina. Jabha amahatsa bengizela ngokuphapha ngakhuphula isipidi ngathunukisisa abakhuluma ushit ngathulula imisho. Ngiyawugqiba lo mkhodo wokucasha baxhaka nangibazi. Ufuna ukungibona ngiyaphansi ngiyadlala baba ngesikhathi. Bayivuma ngokuthi ba-blind ngiyabamba baqavi. Ngiyakuthuka mufaka abadala ngiyakutopha mungizela ngokuphapha. Ngiyawugqiba lo mkhodo wokucasha baxhaka nangibazi. Ufuna ukungibona ngiyaphansi ngiyadlala baba ngesikhathi. Bayivuma ngokuthi ba-blind ngiyabamba baqavi. Ngiyakuthuka mufaka abadala ngiyakutopha mungizela ngokuphapha. What? Bakhulu kudela. Slow along, slow in. Noma ngathini uma ngibiza nganoma yini. Mina lo. Irole yakhe. Ngemuva, ngemuva. Ngilungisa inhlalo. Uyi-extra. Nangwena cameraman, nangwena, nangwena. Hawu siyashuthana. Hayi bo baba. What's your role on set? Mina bengiyi-actor fethu. Okay. Again. Okay. Angisikhulumi kodwa Wena, isiNgisi. wena. That's Okay, how good of an actor. manje This was camera. my girlfriend, yeah. Girlfriend, wife, whatever. Okay. Oh, this was my Yes, ibhantshi. Wena uba bhuta ukhuluma. Awuthuli. This is my unborn child. Hayi bo. Ingane engaka. Yebo. Iphume phi lengane la kuwena? Unborn yes. Ngiza kumina le HIV yayizona. Yabona ke wena. Ngiyagula nje. Ngathi sebeyishare nogqozi bona bayishare kanjani? Hayibo. Uyafuna. Hayi hayi. Kanjani? Shayela nawe. Ayishare. Yabonanga lutho uMabulu bengekho. Even your eyes, my G. Oh, my eyes are fine. Yeah, Joshua is working Your out. eyes are telling that you're tired. Joshua is working out. No. Hello. Hi everyone. Kulele nto, okay, I do understand this part kule nto. And then phayana ithini ile nto ke phayana because kuyabethwana mos phayana ithini lana then GBV. That GBV, yeah, it's also Plus, abuse. So what I'm saying, like, ndiyayicondona or ndiyachaza No, ukuthi we do understand. Condona. No, I don't understand. You! Speak down. No. But uyaqwashisa bro, ukuthi ish. Yabo uyasho Ma ukuthi ena precautions. Yeah, also if this happens, yabo helpline number. Condona. Uzogijima helpline. Yonke yaziyo leyo helpline. Yeah, yonke ngiyaziyo. Oh my goodness. Yeah, bethu 10 111 bethu Yeah, faka. yabona. Yabo uyakhuluma lapho ukuthi uthini la? Mana ngibhale nokulapha ngoba usukuyiphatha. Imagine discovering Beware of the truth. shakes. Yeah, That shatters your entire world. A truth that makes you question everything you thought you knew about your child, about yourself, and about your family. Lapho, can your phone pause? Yeah. Lapho Lapho siveza ehleli lapha ya. Yes. Ku black and white soveza mhlawumbe ukhuluma kuqala and then snap back to him bona ama results and whatever. And then mase sifika lapha yana uzosho ukuthi okay, things like this, yabo, izinto ezifana no, for some this revelation can lead to desperate destructive path, a path that can involve harming the very person you're supposed to protect. Laphayana ke sesiyaveza ukuthi he's now harming the person he's supposed to protect because of what, of the results that he got laphayana with what, and then ke amakhamera yakhatha to whatever. Yeah, and then ke bese siyasho ukuthi even then when things like this happen, resulting to harm and abuse and wara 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 is not okay, but also for naye to hide the truth and whatever, uzobona ukuthi ukuhlanganisa kanjani, so uzophiyesea for abuse and also utshela abantu ukuthi they must be honest with their partners and whatever. What does that mean? Because- Ayona ukahle bese Joshua ngihlasu. Cani ngishayele izandla, thank you. Ngabe niyinje ngaphandle kwami. Buka phela producer ishayela izandla. This girl is Ow. fucked up. Scam them. Scam. Fraud. Yeah. Oh yes. Okay guys, no more. Okay, shh. Thank you so much, Shakes. Yes. Thank you, bro. Thank you, bro. Thank you. Okay, Mabuli. Usuready? Huh? Izandla. Okay. Also the dances. Izandla V. Sibona ama errors. Uyayidweba. Okay. Iyangixoxa le flash yakho. Ilapho. Okay. Shakes isiphuza amanzi mfethu. Ngeke ukhiphe noma ikhona. Ikhona icocaine yayizolo lapha efrijini, ngayiphuza. Uselucas wayigqiba ngambonela. Count, I've almost done. We'll do it after. Okay. Fikele kuyo. Hawu, abajita anjani ahlula ukuhlanganisa o-R10 nje ngisithengele i-drink ozothanda. Umdlalo awukazi umjida nawe. Mina bethu Shakes ngimile la ekuthenini kumele abe sidla imali yakhe. Asishiye le nto lena ngikutshela ukuthi kwenzakala. Yo. Usungicasile vele. Uphinde ungicasule lokho ukuchaza lento ezokuqasile vele ngakho. Nanso, ya, isinga sikwele fona senke isikhathi sophephetha ilonda sakufika izinja zakhona engena msindo erepha nge-order imina vele umanqoba lento kukhona kudlala Yeah, slower low. Yankee cooler. Uza nayo baba. Sure. Yo, bengikhala ngendlala kuthwephu ngifanga ikhanda leplani yesijwefu bengidlala abachaka behisa befela ngingena bechisa le fame bengincama ngisho ungalali ngibhala ngikhandle ngilimasajipeni ngiyavula ngiyavala kubaningi naspace kongele ngejane badlala le track step back ungangizeli nombhedo ngenawo nesensa ngilona i-trap plus ngeke ngitatazelele ninganzophutha nginivulele i-crash vele ngeke ngilokhu ngincenga kuthini nize nicale ushwele before ngiflipe i-page igaqa ngedolo. Ngishaya umkhuleko ninemfihlo beyilangazelele sizavuthwa ngipheka ngesineke ucathi mina ngadlala abashana ngimdala kangawo ungangithathi ngesinxele ngibhizi ngakha amagama ngekhanda kajula ngesandla kalibhala lelivesi siyashoda manje amafensi wonke umuntu uyibiza ngomrepha bebengizonda laba bengihleba abanye bethi ngiyayitshela bebengincoma abanye ku-grand bethi lento ngiyayenza bebenomona abanye begxeka bebe bengikhophela mayikha ngiteketisi ngekathi befisa mina ngiyaqeda itsike sibuyele kubona sekho isikhathi sokuphephetha iy'londa sefika izinja zakhona engenamsindo erepha nge-oda yimina vele umanqoba lento engifosi mzala ngiyayinokha egethu kumele bayidova kuvuka amasosha konke amakhona itsike sibuyele kubona sekho isikhathi sokuphephetha iy'londa sefika izinja zakhona engenamsindo erepha nge-oda sayimina vele umanqoba lento engifosi mzala ngiyayinokha egethu kumele bayidova kuvuka amasosha konke amakhona itsike iphinde ngobrazo sesikhulile sisahlanhlanza zokulimaza noma ungangibhayi sohlala ungaphansi ufana nempande yimina ufida ama-lights endlebeni zawo kuringa le namba hlele nyama ningikhudlukeleni nibuyele eceleni lana kuyahanjwa sayimina lana isosha liphila ngokuhluka ngizabalaza imini nobusuku sonimangaza noma ningangijaja vele nonke ningithusi kubuka kude kabi ukuthi ngasodlala le mpuphu estrong asekuringene kakhulu ngangitsheli mina ngiyiwula ejuda intwana lapho ingithengele inkawuza fike silaze nje ibhari kuhlekiswa ngayo iphenduka ihlaya masekucotshwana ebiza wonke amahansi ngiyazi music wami awulangazelele ngenye umthakathi ongizela ngesinxele one side konke akuvuleka indlela ngiyangqongqoza vula ningene niyakhonkotha ngathi ngigqoke iketi nandeke ngevu niyafohloza mafika kuthina ngicashe nasema-toilet ingakho nikhuluma ushidi noskripthela khona amaveseni isike sibuyele kubona sekho isikhathi sokuphephetha iy'londa sefika izinja zakhona engenamsindo erepha nge-oda yimina vele umanqoba lento engifosi mzala ngiyayinokha egethu kumele bayidova kuvuka amasosha konke amakhona isike sibuyele kubona sekho isikhathi sokuphephetha iy'londa sefika izinja zakhona engenamsindo erepha nge-oda kusayimina vele umanqoba lento engifosi mzala ngiyayinokha egethu kumele bayidova kuvuka amasosha konke amakhona isike sibuyele kubona sekho isikhathi sokuphephetha iy'londa sefika izinja zakhona engenamsindo.